Itia jong ana um khalou, itia jong hung um kit dinga seithei hilou. 3.1 million viewers, YouTube followers nei, viewers nei, Golhang Jajai Singsit. Tuchung Delhi NNCR a Thadou Inpi in Chavang Kut ahung gonna a nang toh kimuto thei jeh uvin avelin kalemna chibai kahin pe. Tunlai hin nu le pa te nungah golhang tampi touvin na. La khat, nang jing le kalsong ding nahi tah jeh chun, nei dalhah masang uvin, la khat ngeitah nei sahpeh diu request kahin bol in, hiche la nasah masang hin, tunlai hung kikhom mipi ho hin dohnom nei uva ahile, adoh phat chomkhat hung kate. Ahile question dang deu chu. Mipi ho na kigo uvin lang, na kigot ko uvin kin rapid question khat hin dong inge kating. Golhang Jajai, golhang valset nahi nalai in, leiset chunga international world class singer khat nahi tan na. Eiho nampi kihilou a, vannoi in na vet het khat minthang khat nahi tan. Na chena jouse a hi mi jousen selfie kappi, lim kappi na nadal tho jeng in, adia nungah hon na. Na chena hi, na lunglutna khat beh um lam tuchung Delhi na hung kalson na hi. Lunglutna chu um tho in hijongle, ipi ham khat in langa khu aumsa um hita. Idei bangin akichat thei ta hin na. Adan hi kimo vet tho jeng ji tai. Adan hi na kile teng le nungah golhang ijam, nungah ijam khat vang hi, amitlhi kithih dan hi ching ngai tho ti. Adang koi tamong, la sah masanga question ga bol nom. Jai, ken khat nahin dong kate o. Platform, big platform a na first performance na, hichu hoilai a nabol ham, chuteng le hiche nabol ding kona chu nervous nahi ham, excited nahi ham, chuteng le hiche a kona nahung chal a, tua perform nabol teng le ipi a difference feel nabol ham? Big platform na. Kei dinga biggest platform hi ga kisei ta le, YouTube ma la kan sah nunga na. Stage khat a invite in bol a stage ka kal masat pen chu kei dinga biggest hitai. Ka kisei le ipi jeh a ham tile, ei ti a jong stage chunga la ni kisa kha lou na. Mi chu a chapang neo, a neo a pat na houin nunga hin sa, kei chu houin a jong ka sa kha pon na. Ti YouTube ma video ka pe nunga in ko masat chu Rengkai ICI ho hi na. He ICI po RPC jo hi na. Ti chu kei dinga biggest ahin. A biggest ahin a jeh chu ken struggle kana sa kha lou jeh a chu na. First time a ka kal doh pa chu hahsat jeh a chu, ti chu kei dinga biggest ahi, tin um. Amen. Ahile, nangin la nahin sah masat pen, min nan hetdoh na pen chu, ipi la ham, hoilai muna nana sah ham? Ahile YouTube a na pe a chu cha pat na min nan hetdoh ham? Kei hi min nan het masat pen kiti le, tutua YouTube a 3.1 million na views, eiho thinglhang mi a dinga tam pen, Don't Cry Johnny ti khu na. Chu kei dinga first ahi. Jing min jong ei hetna pen chu khu. Ken jong chila pat na chu kan het pon le hin. Ka ngai ni, ka ngai masat ni pen chu atah hi do le chi dubbing kibol le chu confuse ka hin na. O la chu i chu ama ha ta ta chu o la kan het pan ahi. Chu chu ka. Ka question khat dong ke na. La sa hi iti din kihet doh? La sa hi kihet doh ti le na. Record kan bol na lo na. Kan kihet doh ti kiti le. Kei hi Hmar ho lah a hin kan tam, kum nga kana um in na. Cha chu houin ho ka kaina kiti le ka insung mi dan a ka gel relative ho khat hi ji anei got na. Amin chu ga kisei le Mercy hin. Churachandpur a Senvon Drugs House neite na. Achanu kilhah dinga hi houin dunga kana sa, ahet khau hi, hi a na, sanga. Chijeh a chu, Ama jinei na chu sa dinga hi eihung tep mo. Ahile track ho hi eisep peh uva. Chi houin a chu Siem Reap la kana sa in na. May the good Lord bless and keep you ti kha kana sa ahi. Sa, chuni a chu lai a kikhom ho chun ana dei thei lheh uvin na. Lip sync ana hi sa uvin. Cha pat na chu min angai nom chu kan he tan na. Cha pat na chu kong video kibol le ti kana got ahivang idea kinei lou na. I first time koi koi toh ki khat ham relation kinei lou jeh a chu media lang panga. Okay. Atile na, tua hi kadoh kit nom chule chun. Vocal hi practice nabol jeh, ipi ti khat na, nang le nang improve bol ding ana. Ipi ti nabol jeh a, practice nabol ham ahilou le. La khu na, najui ji ham, ahilou le na. Specific tah na, technique nanei a na practice ham, ahilou le ipi ti dan ham. Practice hi kaneo a pat na chun la kana sa thou in na. Ina i um a, i sah mai mai jong khu practice ahi in na. Ga kisei le chi ka o a unique na hi kei a kona ka het dan a workshop ka jao a hi na. Na ka toh in, na kana tong in, earphone hi ka ngai ji in na. Ahile workshop a chu mi jouse na kitoh khom hi jeh a chu kipeng loi loi thei lou chu. Chi khu kipeng thei lou, eima jah kham a kisa hi jeh chun ka o hi ana nem kha na. Opi langa chi na. Opi langa ana chi kha, chi chu video a kan bol le. A unique na tah khat hung potdoh na um na. Teng le, chi seh seh chu hilou Pathen in peh na jong jao ven na, Pathen jeh hi kati nom e. Oh, chuti le, khat kidong be kit le, chuti na relation na. Na family a hi musician um o? Musician chu um poi vang, ka pa hi masang lai la ana sa thou in na, la lunglut mi vang chu kana hi. Ai, ipi a, tua hi, ichan gei ma level khat hung tan na. Achuti le, maban a hi, aban chi be na ding a hi, ipi na gel um am na, ahilou le, album pudoh ding ti na gel um am na, ipi ti ham, chu chu kihe nom a. Music, singing career hi kiti le na. Mi khu aneo a pat na hung kihil ahi in na. Mi line a sempeh thei mi tamtah aum in na. Mi hausa thei in eiho lang hile, eiho eima thepna Pathen in eipeh pa bou kimangcha ahi in na. Hijeh chun kasei nom next step pa hi ken kamu thei pon na. Ajeh chu mi singer career khat nei chu akihetpi tamtah um e, ikihetpi jong aum deh pon na. Career tahtah ga nei thei ding in jong kahe poi. Nampi ngailutna jal a, mipi hon na, in kouna ho ahi, hiche hi career, kei dinga career chu ahi jeng in na. Step, maban step chu kahe thei poi. Okay. Achuti le, album record bol ding ti ho jong hi na gel be lou, ti dan deu. Record hi chu album sem vang chu, ti sei da eng pa. Ka bol go poi. Na bol go di na. Okay, kei dei a vang na ka sei le discussion hi nei chan na. Nang a original themkhat be na, la album te hi jong le. Themkhat be sem le chu na ka dei be na, ipi ham ti le, nang jong na la sah dan style khat na, uniqueness na khat chu na nei hi ne. Ti chu nang la na sep na chu kei gel a chu na ki preserve thei jo dem ka ti gel in na. Nge la sem hi, ti le la kisah thei vang in la sem hi aha in na. Chuang chu. Jeh chun la ka sep thei lou jeh hin, chulang pang chu, la sem lang pang chu ka lung alut deh pon na. Okay. Okay. Min a sem a in pe le chu ka sa thou in na. Ai. Ahivang la sem kiti hi aha behseh jeng in, kei jong ka gel jong le ka ngaito doh thei pon na. La hung pot doh di dan. Pathen in mi pe chu, a sah them langa pe um in, a sem langa them a pe um in na. Okay. A jat jat he ti mai u te. Nang na sei dan chu, i mi jouse hi ken kingaito pon Pathen in lampi got pi he ti dan deu chu na, sei dan na. Kipa um in na. Khat a ka dong rong kit o. China i pon. Khat hi na live a music kibol a kisa kha to na. Live band to na sa khom kham chu ka het nom in na ken na. Kidang chu acoustic mei mei ham ahilou le band to ham na. Chuphat le recording a tulai a hi atamjo hi kisei le track sangan chang tan na. Ana vah jonna chu, ahivangin, a feel khu kibang jep lou dem te kagel in nang iti na ngaisah am chu he. Kasei dinga live to track system na. Akikhetna khat hi, live, masanga ho chun live ana bol uvin na. Chuchu amaho khanglai a hitan na. Ahijeh chun masanga khanglai ho chun live ana bol jeh chun live a bol u le amaho comfort zone ahin. Keiho khanga tua ahile track system ahitan na. Live a toh hung kikhetna chu amahon live ana bol le live langa chiu. Keiho track system langa o kachiu hi. Kati nom e. Kei experience dungjuia chu na. Nai ti na gel jam ka he pon. Track jong kho, akhat instrumental a itom teng na khon. Henge, chuchu kahe thei na. A feel khu na, a feel i, kata musician khu, um chu na in het dan, khat dan kibah na khon, a feel khu music khu chan ki hama khu, pi ha, improvise kibol thei na, live music a khu. Kei gel a kati na. Cha khu ichan gei ham studio record kibol kha lou, ahilou le itham igel pha lou khat chu musician ho chu ichan gei ham comfortable hile chun instrument a chu na. Cha khu magic jong create kibol thei le ti dan chu magic ti pa ti sei dia. Apet pet a inspiration ti ang te na. Hung um thei hin na. Chu khu kei gel a ka ken ka deipi vang khat vei vang na try gon kati thei men ti na gel dan te. Henge nang sei jong chu adih in na. Live a hi ngai le, track system a toh akikhetna tamtah aum in na. Live hi anom chom in. Ahivangin track hi kei kana chepi jeh in country music hi na. Track a hi in bol teng le track a hi, tulai khang system a hi music hi tamtah akihop thei in na. Instrument hung lhing na. Instrument ahung lhing ta in chu chu asah jong anom in na. Tulanga keihon live kaga bol ding le track system a music alhin banga chu alhin jou lou di jeh a chu na. Okay. A feeling anop louna khat vang akinei in. Chujeh chun live hi ka feel jou poi kati nom e. Ka bol jong ka bol kha hih in na. Ina chepi lou ahi jeh a chu. Ama live chu athupi e, bol vang chu bol nom aum in na. Aphat ani ko kito dung chu ita na khala cha na. Ta ga kisei le music them tah tah, pro tah tah hung kikhop khom teng le kibol le vang chu na. Music track system type ma chu hung len doh jou di le vang chu. Ka bol ngam e. Live jong chu. Kei thei cha sound system hung kisu di na, music hung kisu le chan. Okay. Enhance bol di na cha la sa pa chu na. Adia country hi na. Live system a iga bol di le music hi guitar, drum, bass ti kalval hi um tapon na. Ga man thei ding. Banjo um pon, slide um pon na. Pedal steel um man na. Pedal steel ho jong um pon jeh chun akim jou lou jeh chun. Isah dan jong chu kim jou lou khat. Feel um le jai ken thil khat hin dong. Lasa jong lunglut nahi. Na neo a pat na music nahin ngai din, mi lasa nahin ngai din na. Nahin ko ahi. Kon influence nahin bol a, ahilou le itobang music koi lasa nahin ngai a, kon a lasa nahung thanop a, nahung ki practice pat ham? Lasa di, ka ngai thu kisei le, ka neo a pat a kahin ngai hi, Pu Jangkholam na, chuteng le Pu Thangzalin, a la ho hin, ken ka ngai ho hi, a opi cheh kana ngai in lasa ho jong hi. Hijeh chun amaho ka admire bang chun na, kei jong tu hin Pathen in opi deu eipeh in na. Amaho jal a ka kiti le na. Hitabang a chu lasa chu thanopna hung kinei hi, kati nom. Ati le na audience hi bass hilou a baritone kiti da na. Baritone na. Okay. Bass lang pang a chu sei le chu bass lou hi. Ka baritone na. Baritone ti dan chu na. Baritone voice. Ati le choir na sa kha am lai? Choir ka sa kha poi. Okay. Ahile duet na sa khompi khu Christina Sakum na ama bou ham? Christina bou hin nalai. Lai na sa khom kha am ta ama to? Hoilai a? Christina Sakum to la duet a ya na sa hon ta? Khat bou hin nalai chu Don't Cry Johnny. Adang ka bol be hon go ni nai vang. Ama hi natoh anei tan na. Calcutta langa um phat na hi. Kibol khop thei talou. Ati le tua hi na. Hi tua hi la sa lou teng ipi na, adam se ipi lama engage na ba ha mo na. La sa lou thil hi ni hi akikop thei pon na. Masanga chu workshop kana bol ahi in na. Painter kana hi in, gari kana sem in, la kan sa phat in, chilang chu ka nga kit tan, ni akikop thei lou jeh chun. Tun la ka bol lai ahi jeh chun thil dang ka kop thei pon. Tun la langa ka che lai ta hi. Full time a. Pa chu kei ho gel a ma YouTube a kho tamtah hin cover be le chun. Ahivang min a complain a ha hung hi na. Na original na bol poi, mi la na sa sa ye nge ti hin. Kei original bol jong kana go pon na. La lui ho hi aman di ka it jeh na. Tha a kan sem doh a na. Kan cho hing kit ahi bou e kati. Radio a kiti le Imphal a chu eina kou chun kana cancel ahin na. Ahile Shillong a hi khatvei kana bol kit uvin na. Sa chu Shillong a chu le sap la sa phal he ti phat na chu. Sap la nga ham khat ka ga khum. Shillong a vang ka khum tai na. Atu ti le na, kei gel a chu kati, no la na kihil ting leu hen. Khat khu nang feel a na sa am ahilou le. Khat na, the essence of the performer na, ama essence a na sa got ham na. Iti na bol a, project na bol a na la sa got dan. Ka la sa dan hi ga kisei le na. Pu Jangkholam ka la ka sa jong le na. Ama a themkhat ka koi in kei a themkhat ka kikoi. Mix ka bol. Hiti tah tah chu jo kei gel a chu la original sa kati chu. Nang a jong khat hung de chi ja ja ya. A style hin. Original thu sei hin na. Original sei le tua hi, original chu ka bol in na. Ahivang soh nai lou ahi. Okay, okay, kipa me. Mipi na nga le la nga le la. Nang question ka dong kati. Ka sei nom pen chu le. Na pa te da nu te nin a sei hon tan na. Ti chu sei dan. A ban a chil ding pa. Na, chi pa chu na ga hil hon na hin na. Challenge tina hi tabang ahi bou e. Nga kisei jeng hen nang le. Tua audition Indian Idol um nalai na. Ahilou le junior, ahilou tua hi senior ahi kit tan na. Um na ha chu. Kishore Kumar in, "Mere honsle," ati chu. "Lo deewana bana do," ati chu. Ahivang a chu. Asanu pa chun, asapa pa chun. Tua, asei son chu, he, jing ri sa a chu nang, ana la doh ta chu. Nang ana pi doh he tan tin, ahivang tua chu. Nangma o live khat chu, live khat chu, japi in. Ahi pi chu jong le nangma in la chu koi sem hen nang koi sem chu hi jong kei la hen nang koi sem chu hi jong le Jangkholam a na phon doh ta chu, chung chung na chu nangma in na tahsa na kisem doh, na ga sa na ga phon doh ding pa chu japi a dinga lunglhaina hung um kha dam. Ti chu proof ahin ahi jong le a twin chu a scale pa chu le Jangkholam na sa pa chu tua i chipi, na chipi pa he. Fit for he ta chu. Fit for he tan tin tua chu audition lou hin tin tuni ahi. Ama chu, hilanga, lamkai ho in, ama chu, na sa thip dan chu, ti thil ati na ahi thu hin. Lungneo na nei lou diu, song le adong hong chun, adong ho a kiti le, na u te ho na, na pa te hong chun, support he bou e. Supporting he bou e. Ahi chu na kihet thiam le bou e. Atu ang chu, na sei hin ma va, Jajai hin, ka ga tip nom pen pa chu le, lamkai pa, thudoh pa, question dong ding pa, khat pa, kisei lamkai pa koma ngaidam ka thum e. Chu chun, kan sei tam be tan, nangma in na tahsa la khat, na kisem ding, la ni la thum la li dang la nga cha he jong le. Audio khat na na ga phon doh a, motion album na ga bol a, hiche pa a kona chu. Na hung lak be ding pa chu. Na o so i ding be, ai be se i va chu. Chu an che na an ai ma lo de hi chu. Ga phon. Kama tu lo, just discussion. Ba e Pu Thangzalen, suggestion ai ta nan pe jing. An sei thim le tu an bol chu. Pu Thangzalen jong kipa thu sei ve na. 3.1 million viewers, followers nei hi. Jing teng le Golhang Jajai jong Delhi tolpi dalha len nau Manipur gam ajot kit ding tah jin. Dam le bit kei chan in ga lhung in lang. Mabana jong tua sanga nahung success ding hi. Delhi a um na sopi chengin wish kahin bol uvin. Nei dalhah diu hita jeh chun, nam lou teng jongle, no kaja jing uva, nangma kahin geldoh jing thei diuvin. Achaina in, nangin ngai nasah penpen, keiho ngai dinga pha nasah penpen la khat neisah peh diuvin. Delhi a um jouse thalhengin request kahin bol in, chuteng le nungah ho lungneo hih in lang, ajo nang sin kong tapoi ti hin, i on sa nom le ong thei nalai. Ngah mo lo kit e. Chuteng Golhangzajai in la sah. Mipi nungah ho ti ana ding. Tua ka la sah ding hile, Pu Nekhomang la sem ahin, ama hi athina kum 10 ahitai. Kum 10 alhin ni a chu ki release ahi e, chulai. Ipal lai ni, ti chu hi. Ka bang jou lou, khang hoi pal lai ni. Mun khat na khun thang tin ka chun jou ta. Ka gel jing e nung lam i bol khom lai ni. Hung kit ta hen nao bang pom nai. Ka vel a hin tui bang in hung long in. Ka sang jing e lhung lam gam a kon in. Ka gel jing e gol toh ka len khom lai ni. Abang mol hen solang bang tange. Jan mang pa hoi chen lang tu jan in. Lel mai to ka lungset lanu chu. Chung Pathen in lai ei tan hon lou hinte. Damsel chan chen ni kung ga chang mai to. Chan chen tan te.